Mi hi makhayāna masomkāmana, kha khangarongawui angayung mangathilākmara. Chānsam kapi kasang 12 tuizā 3. Rimeikapta ajawui khamataiya paowui. Kuki militants wui tungli action kakhui demand sāda Coordinating Committee on Manipur Integrity na Central Force li zimiksho phangā tangwui ultimatum mihaira. Scheduled Tribe status kapo Meitei or Meitei Tribe Union na nationwide campaign chishat haira. Laikhia ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ngarangphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisai eina nganā ngarumsa. Drone attack kasā Kuki militants wui tungli action demand sāda Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI na Central Force li zimiksho phangā tangwui ultimatum mihaira. Achahon tarik 1 thang Koutruk khuli drone singda attack kasāli preinao akha thisanghaowa. Otsak chi Kuki militants li phenda lei. Zimiksho phangā tangwui alungli action makhuimiakha Central Force bing Manipur wui eina thuingasak khavai mass protest sāhaora da COCOMI na hāngmatin haira. COCOMI Coordinator Somorendro Thokchom na kahāng, terrorist bing chili Central Force na action makhuirarākha Manipur wui eina thuiphalungra. Rot khamarat shokda khalei hili sorkarna ngahānkakāli ningyāng makhaung Meiteiwui alungli malung kharing marmei kahai maram Somorendro na hāngsanga. COCOMI na aja zimiksho statewide human chain protest sāra da lei. Sorkarna tuishot hi handle kasāli ningyāng makhaung chitheida human chain protest aja ngathor pung 11li haophokra da lei. COCOMI na Manipur wui Security Advisor kala Director General of Police lila otpamwui eina shok khavai demand sāda lei. Drone bomb shikachin shokkasāda khaleiwui ningkakharik phongshokda Somorendro na kahāng, otsak chi quote unquote Kuki narco terrorist na kasāna kala chi national security threat ngasāya kachi hānga. Drone attack kasā chi 57th Mountain Division camp ngalemli kashokna kachi hāngda Central sorkarna khiwui vang kasā eina kha pamhao kala Somorendro na khangahān sai. Kala Kuki group hi terrorist organization na da officially designated sāmi khavaila COCOMI na pohaira. Meiteinaobingwui vang Scheduled Tribe ST status kapo Meitei or Meitei Tribe Union, MMTU na nationwide campaign chishat haira. Manipur Club li MMTU Secretary Mutum Churamani na kahāng, athumna ST status kapo zingkum 12 kahaira, kha state sorkarna kasā eina kha pamhaowa chi. Churamani na Meitei community wui kasak samphangda khalei maram hāngda political, economic, social kala land ownership maram hāngsanga. Athumwui hi national political issue na kachi hāngsanga. 2027 election li yangvāda political parties bingna Meitei ST status maram hi athumwui campaign li hāngsangra kachi shitsanga da Churamani na machānsanga. Kala ST status kapowui mass miss call campaign achākum kasā chi mapung phāda sākhuiya kachi Churamani na hānga. ST status kapoli kakatom chitheida miss call mikhavai kakatom campaign chili mi thing 80 katawui kakatom samphanga chi. Kha ithumna theipai kaja campaign chili samphanga kachi miss call mashing chi mamashungmana, la mashing chungda thengsak khavai makhamashung ara eina sākakhuila zanga kachi kaphenla lei. MMTU na nationwide campaign sākhavai ngarānpingngaira. Maram hi community kateiwui milila vāshung khavai sāda PowerPoint presentation ngarānhaira jida lei. Delhi li khalei Meitei research scholars bingnala campaign chili katom mida lei da Churamani na hāngsanga. Chishutmebingwui ot ngarutli machut khami khayākashi ningkashi phongkashok Teachers' Day Ukhrul Town li khalei KTL Higher Secondary School nala mayonda The Hands That Shape kachi thuikuiwui azingli angarān angayei khuihaira. Kazip chili Ukhrul District Deputy Commissioner IAS Khengu Zuringla na musowo sāmi, kala UADC CEO MCS David Kashungnao, Ukhrul ZEO MES Thaimei Batan, la Ukhrul BWD EE Ganesh Kashung athumbingna special guest sāda vāzanga. DC Zuringla na khamatuili awui shongza hiran kazatra kahai hi chishutme khamathā samkaphangwui vangna da hānga. ADC CEO David Kashungnao eina BWD EE Ganesh Kashung aninala katamnaobingli kakazum tui hāngsang ngaroka. Pi tarik 5 hi India apam saikorali National Teachers' Day sāda mayon ngaroka. Ithumna theipai, Teachers' Day hi India wui President kakhane Dr. Sarvepalli Radhakrishnan wui kapharā anniversary li ngasunda mayona. Chishutmebingli kakatom phongkashok zimiksho khamayon chi 1962 kumwui eina thuida kumhāda mayonrāda lei. Mingaolāk kahai scholar, philosopher Dr. Sarvepalli Radhakrishnan na chishutmela sāda awui katamnaobingna awui kapharā zimiksho angasut ungkashung mayonmi khangai khalei eina zimiksho chi awui vang mang mangasāla ngalei hili khalei chishutme saikorali khayākhami Teachers' Day sāda mayon khavai Dr. Radhakrishnan na suggest sāda zatkhana hi chiwui eina haokaphokna. Ukhrulli khalei worshim ngatateida nala Teachers' Day khamayon angarān angayei lumlaolāk eina khuikā ngarok haira. Indian Sorkar eina National Socialist Council of Nagaland, KNIKI, Nagaland wui ceasefire agreement atam kaseisang haira. Khaninishina mayākhangarok alungli ceasefire agreement chi zingkum akhawui vang kaja 2025 kumwui Pi tarik 7 thang eina tangda kaseisang haira. Kala chi Nagaland state li Naganaobing zangda kapong chingri khuirā khavai kasāna chi. Ceasefire haikhavā chi khaninishina mayāda shoi sākahai ceasefire ground rules wui athishurda zatvāra. Kala ceasefire ground rules chi khaninishiwui khamayā alungli mayar yangluishit kachi la maningakha khangachei khuirāpai. Ceasefire agreement atam kasei kasang mayākhangarok chi achahon Pi tarik 4 thang Abel Zingri Thur, Supervisor, CFSP NSCN-K NIKI, Ameka Achumi, Secretary, CFSP NSCN-K NIKI, kala Piyush Goyal, Additional Secretary to the Government of India, Ministry of Home Affairs athumna shoi sāya. Manipur wui tuishot hi kupsang haolapai, kala state wui kathānlila khangachei khuirā haolapai da kachihān pao samphanga jidalei. Manipur wui maram hi zimiksho 100wui alungli tharsang khavai Prime Minister Narendra Modi na ningrin kasā atam ungshungki chiuda khangachei rāhaolapai da hāngdalei. Pao hi The Sanga Express na phongkhami athishurda khamina. Modi sorkar kakathumawui zimiksho 100 thang hi kachāng hiwui tarik 15 thangna peira. Achahon thang BJP North East Coordinator kala National Spokesperson Sambit Patra na Chief Minister, Speakers, Ministers, MLAs, BJP Manipur Pradesh President, Office Bearers kala intellectuals bingli ngatateida khararchan sāhaira. Indian sorkarna chizi khami athishurda Sambit Patra na shokthang Imphal li ungzangda Manipur angaretwui kashok kazang first hand account khuihaira jiya. Sorkar kala BJP Manipur Pradesh wui akhokabing maningla BJP ministers, MLAs kala party phungvabing BJP North East Coordinator ungra kaji matheisāmana da hānga. Sambit Patra na Chief Minister N Biren Singh li awui bungalow li samphang, chiwui thili Hotel Imphal li BJP minister li samphang, kala parties kateiwui minister la Kuki minister makhaning BJP MLAs bingli maron maron khararchan sāya ji. BJP Manipur Pradesh President A Sharda phasā maringphā thuda Hotel Imphal li kapam kazip chili mavāthuda Sambit Patra na awui shimli vāsamphanga. Manipur Legislative Assembly Speaker Th Satyabrata la Hotel Imphal kazip chili mavārarthuwa ji. Sambit Patra na Speaker wui shimli vāda chilila kazip vākhuikāya. Naoda BJP North East Coordinator china intellectuals kaikhali khararchan kasā samphanga. Yaothang ngathor Sambit Patra na Morehli helicopter eina vāda top security officer kala government officials bingli vāsamphang kala apam chiwui direct assessment vākhuiya ji. Kha chili khipāli vāsamphang kala horzak matheithua. Sangai Express li pao samkaphang athishurda Sambit Patra na state ayarli leida khalei BJP MLAs binglila telephone eina khararchan sāya. Sambit Patra na Moreh khavāli Kuki minister eina MLAs bingli samphangda leira kachi kaikhana ningkhamong leiya ji. Morehwui eina hanunglaga Sambit Patra na Hotel Imphal li shokta kazipli makazang minister eina ruling MLAs bing avavali khararchan sākhuiya da hānga. Kala yaothang BJP North East Coordinator china Chief Minister N Biren Singh li khararchan sāluishita. Chiwui thili BJP Manipur Pradesh phangvabinglila ngasopamda Manipur tuishotwui solution maramli ngasana ji. Sambit Patra na ministers, MLAs bingwui suggestion poda Manipur tuishot hi kupsang khavai centre li khi sāngasakngai khala ngahāna ji. Kala Chief Minister li khuikashokna rot khamarat hi kham kakhuili ngachonnika, ali CM phungngasak papam kha phāni khala kachi maramla ngasana da hānga. Athumna Council of Ministers khangachei maramla ngasana ji. Sambit Patra khaung chi mati thangwui vang ngaranhai sāda Churachandpur kala Kangpokpi lila vāra, Kuki ministers, MLAs li samphangra da leikasāna, kha centre na chizamida khangarān ngacheihaowa. Patra na yaothang ngazin Manipur wui eina zathaowa. Sambit Patra na ungthei ungshākhui kahai chi centre li report vāmira, kala chiwui athishurda Indian sorkarna political solution yakshok khavai sāra jida lei. Ministry of Education wui azingli Department of School Education and Literacy na 2024 wui National Teachers Award mishok haira. Khayākalāk kahai machut award samkaphang chili Manipur wui Primary School Teachers Nandita Chongtham la zanga. Achukum chishutme ot ngarut kakhuili, kala katam kashu luiramli sāmi kahai yaruina yangkāda tamkhui shākhui kapai India otpam ngatateidawui exemplary teachers 50li award chi miya. Award chi India wui President na National Teachers Day angarān angayei Vigyan Bhavan, New Delhi li mishoka. Nandita Chongtham na katamnaobingwui vang ningtongda otram khangatha kala ningchuk khamathā tamkachithei ara shikachinwui vang national machut chi khamina ji. Churachandpur kala Kangpokpi District li security force na khutlai tarākha phākhuihaira. Security force na pao samphangda yaothang Sielmat Village, Churachandpur District li Army, Paramilitary Force kala Manipur Police na operation vāi. Chili muzzle loading guns, 12 bore cartridge, Kenwood set samphanga. Team china Kangpokpi Kangchup Bonlen lila operation vāda SLR eina magazine, bolt makazang .303 rifle, single barrel rifle, improvised mortars, HE36 hand grenade, live ammunition round kathum, Baofeng radio set, detonators kala fire case 14 samphanga ji. Operation chili mi tukakhui maleimana, kha samphang kahai khutlaibing chi state police li misanghaira. Hill Areas Committee Chairman Tinganglung Kangmei na Noney wui Common Facility Centre kala District Handloom and Textile Office shomihaira. Noney District Headquarters li semmi kahai centre chi tharkat kakali Tinganglung Kangmei na musowo sāda vāzanga. Kazip chili Noney Deputy Commissioner Dr. Sharat Chandra Aroju, Director of Handloom and Textile, Manipur K Lamli Kamei, Land Donor Stodi Tangmei kala kashan kachon kharaknaobingla vāzanga. Nungba MLA Tinganglung Kangmei na khamatuili developmental project wui work agencies bingna project singkakā tharan yaruina komlāk eina khuising kapai apamli sāmi khavai kasatsanga. Arishangranu, post office, worshim, leingapha, la sub-divisional office kala office katei ranu quality khamathā eina atam chāda kupsang khavai Tingangluang Gangmeina kasat haira. Noney District wui Common Facility Centre li mida khalei facility chi singkhui khavai Noney District Commissioner Dr. Sarat Chandra Arochuna weavers bingli kasat haira. Kala District Handloom na Textile Office na khami scheme eina program wui kaphā saikora chi singkhui khavaila kazum sanga. Centre chi semkā khavai ngalei chikā khami Stodi Dangmeili DC china ningkashi phongshok. Latluida ajawui khamataiya paobing. Kuki militants wui tungli action kakhui demand sāda Coordinating Committee on Manipur Integrity na Central Force li zimiksho phangā tangwui ultimatum mihaira. Scheduled Tribe status kapo Meitei or Meitei Tribe Union na nationwide campaign chishat haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.